Bai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Salmo dies. Splikashon di Salmo dies. Salmo nuebe i dies ta kana huntu. Salmo nuebe ta un salmo di viktoria i Salmo dies ta mas un salmo di lamento. Un salmo di lamento ta ekspresá tristesa profundo pidiendo Dios su intervenshon òf su bendishon pa un suseso, un situashon. Den nos bida tambe, ora kosnan no ta kana muchu bon, nos tambe ta pidi Dios pa e intervení òf pa e por kibra e maldishon i tambe pa nos por wòrdu bendishoná. Ta algu masha normal ku hende ta puntra Dios pa bendishon i pa kibra maldishon. Ta usa un lamento ora di un desaster natural, ora di un plaga òf ora di opreshon. Den nos bida tambe nos ta sinti nos mes hopi bia oprimí i deprimí. I nos ta pidi Dios e ora ei su intervenshon, pasobra nos ta lamentá e suseso ku ta pasando ku nos. E por ta un trouma, un desaster ku a sosodé den nos propio bida. Tambe nos ta lamentá esaki i nos ta sklama na Dios pa Dios por liberá nos for di e susesonan aki. E ta mustra empatia pa esnan ku ta sufri. Tin lamentonan individual i lamentonan di grupo, komunitario, tambe komo nashon. E ta kuminsá na papia ku Dios bisando, por ehèmpel, Skucha mi, Señor. Òf un pregunta, Señor, dikon? Dikon ami? Dikon esaki? Dikon esaya? E ta lamentá i e ta puntra Dios. Despues e ta papia di e susesonan pakiko tin ku lamentá i despues e ta bai na un palabra di fe òf speransa, un motivashon, un petishon, sklamando na Dios i ta kaba ku un alabansa. Pa ku nos bida tambe esaki por ta un orashon. Nos ta yama Dios den nos bida, Señor, mi mester di bo. E ta un súplika, Habri kaminda pa mi, Señor. E ora ei bo ta bai splika Señor kiko bo ta deseá, kiko e lamento ta, kiko e suseso ta, kiko a pasa. I e ta kaba den un palabra di fe, Tur kos ta bai bon, ta bai ta bon, Señor, mi sa ku tur kos ta bai ta bon. I bo ta kab'el den un alabansa, Señor, mi sa ku bo ta bai skucha mi orashon i kontestá mi gritu di ousilio. Awe mi ke pidi bo pa bo skirbi un orashon. I asina ei pidi Dios pa yudansa pa e lokual ku bo ke pa Dios yuda bo kunele. Enjoy the journey!